Mathangjangna ni lama hinei norongna tabu film phunungna thangai tongmani aborok bebang no kathar Bible ni najakha. Bible जोंनो मोथांजांनानि लामा फुनुगो बाइबेलनि बेबा कगनो काइतोनि फला कथारबाय तुइदुल जागै सैजागमानि अमत जोंनो कुबुइनो फोरोंगो तातालनो ताताल हनै फोरोङै जारवैरो ते अकक लामा सयो हिमरो O film ni naharmung जों खरकसा सिंनो तंथारनि एबा मथा बदलनि आदं सुनामना बागैया तामोखे काइतर जोंनो हामजागै मोथांना लामा रमानो सावै मान रना बागैसे नों खरक दी सावै नखासा नायसाय नायदी अमरंनो साबो सनाम खना बो अले खाबाया आथुक्रे रंनो बुमुं खुइ रिंगो नों सावै मान्या दे नों खनाया खोदे सुब्रायं ओंखा मलब्रुम तंनाय साकाइतर बनो बेबां न सनामो बिनि सिमुं बोसो खेकबां आबो खरक साफानो वान सुगै मान्या हाके नों ओ काइतर न तामो बाय सुनाय बो ताकजों मताय हायबा बो अंनाय Kaitor ahai hini shawo. Sukno hake ani asuk thayung. O hawake ani yakung boksa jaknai. Nangani bagai bubo hainok tangnai. Bubo tuinogo ang tongnai. Omorok noba ang sanamyadiba. Kaitor se o hayung bai nok hayung note aroni asung ni mani rong no snamnai sa subrayung Kaitor bororok bai snamjang nok thar hanma rogo tongya bo bororok bai naikolei monjagui tonjangna nangya bini mungsani phanu bial bo ongya bo bai thangse bororong no langma rogoi borong ni nangma rong no rogoi tongo Abuni bagui no Kaitor no rangchak ru phairok bai kholong rok eba buphang rok bai naithoke sanamna tangna koreng rok sanama hai hanei mansuk thai korei Kok sirisitini sekang no tongo bo Kaitor bai tongo tei bo ongkha Kaitor Yapangni simino kok Kaitor bai tongo bini yakti no Kaitor bebak snambai kya asuk snamjangmani bisingo bono kari mungsapano snamjagya Yaphango Kaitor nokhayung tei sungsar no sanamu Sungsar snamjagya sini aro mungsa bokorei Menangjak tini sakawo Kaitorni phola gitingai tongmani Hake Kaitor saka Pohor undi Hake pohor engkha te Kaitor pohor no mojang jakha Kaitor pohor no menangma bai sakakha bo pohor no ke sal te menangma no ke hor hni mung pharkha Kaitor ahai hni safika Tui sakabai khamake khak nei ongai kesaro buksa undi Hake abo haino engkha sakani teibai khamani tei sakak jagai kacharo bukja engkha Kaitor o bukja nokhe nokha hne mung rokha Hake Kaitor ahai hni safika Nokha tolani tuirok kerung sauke thumjak baithun te hakran undi
hake ahai no ungkha kaitor hakaran no ke hakung tei tei thumsa ungjang no ke teijalang hanei mungrekha kaitor oborong no bo machang jakha kaitor safika hawo dal bidal buthai bumuk runai bufangwa phangrok tei jabra bobrarok ungbaidi hake ahai no ungkha te kaitor aborong no machangjak fika kaitor ahai hne safika nok hawo sungnai athukrirok ungdi tei salbai hono skak jakthun omorok sungsaro jora mol bisirok sinirithun tei nok hawo sungsawoi hawo pohor ruthun hake abotui no ungkha kaitor mungni pohor ranai rong no sanamkha salo pohor ranani bagui pohor kabang ranai te horni pohor ni bagui te salem pohor bo athukri rong no bo sanamkha te kaitor aborong no machangjak baikha hake kaitor safika tuyo kubang malangma ganang dal bidal rokbai kupulung ungthun tei sungsaro nokhawo binai toksatok li rokbai kupulung ungthun omotui kheno kaitor teijalango tongnai dal bidal langma ganang manirong no sanamkha te asungni birnai toksa tongmili rong no sanamkha kaitor aborong no machangjak baikha kaitor hai no hai safika hakungo dal bidal kotor sikon yabrui rok maloi himnai rok sibuk sindrai rok ungthun hake abotui no ungkha omotui kheno kaitor asungni nongni te bolongni yabrui rok te malai himnai rong no sanambaikha kaitor hai no hai safika phaidi tabuk sungno kosolke borok no snamnai hake kaitor borong no bini kosolke sanamkha hake kaitor bobai kosolke borong no hani tagui bini bukungo rangma dawi rekha te borok kathang ungkha kaitor bini mung adom hanei pharkha omotui kheno kaitor borei no sanamo te bono khe ebi hanei mung pharum kaitor omorong no nugui machangjak kha
kaitor se hayung nok hayung tei aroni mane khani rokno swnamnai bini o swnamjak mane khani rogo bini simung rungmung tei phanni mari rok sijago kaitorni o chungsasa busuk se kamam singsa omoroni bisingtei bini paiflaya phan bai swarno nugo o swnamjak mane rokni bisingtei bini chungsasa sijago ya gulo khe kaitor salka bai bukhak eden hne naithok thaiblung kaisa sanamkha aro kaitor chajangnai kothok kothok naithothok bo thaini buphangrokno sanamkha thaiblung kacharo khe langma phang te kaham hamya siranai sima phangno tonkha kaitor borongno eden thaiblungno naikini khlaithun hinei tonkha te ahai hinei dagiwi sakha nung o thaiblungni jotto buthaino sawi mannai phiaba nung o kaham hamya sirinai sima phang buthaino ke tasadi tamni hunba nung jefuro omono sanai nung afuro theinai no theinai tamokhe salsa shaitan chibungni mangnawi ebini aro phayei hai hinei sawi bandi phaikha ihi nang thaigla kaitor siu nang abu phangni buthaino chakhe nini mokol glang sangnai hakhe kaham hamya siui nang kaitor bai bak sangnai he he jadi he he jadi hake ebi bthaino nayei naithothok tei thoktothok ungjakha yang abo bai kaham hamya bo sawi mannai hinei wansugui bo abono khagui chakha bo bini mangsong adomno bo abono rekhe adom bo abono chakha sairigo khe thaiblungo adom te ebi kaitoni khorang khanawi bu phangbe serau huijak laikha afruke kaitor adomno ringkha Adam nung biang ang nini korang khanai ma hujaka tamne henba ani sak bukso kholop jagya ang shikha nung bahai ke nini sak sereng kholop jage henei si ang nono ta sadi hunmani bu phangni bu thaino da salang nangano rumane brishe ano buthanyo rekheba anga bono machakha afruke kaitor burino ahai hini singkha nung sak kyangna phuru bohok sawi ma banai nung sajak ma ganang khe serai ma banai phia nung nu saino gana manna musungnai dei boni ni bokhorok ungnai kaitor adomno khe ahai hini sakha nung nihik ni kok khnawi angta sadi hunmano sakha aboni bagai o hasrai mungnangkha thuyasak nung khorok ni kolom tui khiklai samung tangkhe se ma sanai hao busu gonang bu phangrok ba sanai te aroni muikhutung thaikutung rok nini samung ungnai nung hani sunam jakmani hawono thangnai te haino hai ha khapinai hakhe kaitor borokno eden thaiblungni tiklai rohorkha puilani borok adom te ebi kaitoni ko khnaya angui sumso khlaimani bising tuino sungsaro sumso habo
aboni bagai jotono sumsago kalungna nangkha sumsongni bagai no jotono ma thaina bo nangkha te joto borong no salsa ma thainai kaitor nukha o sungsaro borok erma logi logi borok ni tongmung sitra bo bangai phayo borok ni bkhawo jefru phano hamya sitra baimang kuplong ungoi tongo kathar khoroksa phano korikha khoroksa phano ya jotono lama koro baikha te chugya khabaikha kaitor no sawi man phano borok bono khulumliya hambai robai liya gaja borok ni butwa bkha angkha monakja borok sangno sinai hini wansugo aile borok butwa mangse borok molbrum brum tongphlainai chingsa sakaitor no khulumyawi theiblang borok yabri rok toksa toktui ebakhe malai himnai rok ni mangrok tagoi se khulumlai tonglai siu borok asungni tongmung sitra rok te samung hamya rok tanglayo khamai layo nasle layo te lupcha anglayo walai layo buthar layo te khiyo khiklaina nailayo borok buini hamya salayo buino sejawi hamya salayo borok kaitorno hamya hnei salayo borok belaikhe kungchuk laitiro te samung hamya rok mang khlaina hamjago buma bu phani ko khnaya borok wansungma koroi khairongma koroi te poito koroi aboni bagai kaitor borok no sarai mung rokha abu khema thina nangmani aboni bagai no borok kathang tongsak thina no kirijago kaitor le agino bakha chabai paijak abu khe sumsong ni bagai borok salcha thina na senangnai aboni yagulo khe morkiwa khiklai yagul sujangnani phiaba kaitor borong no hamjago tamni hinba bo borong no bini yakbai sanamani seba aboni bagai bono ojungjalni phiongna bagai lama sanamna kha chapkha kusung kusung molromoi kaitor bini diari rongni bising teibo sungsarno mothangna sanno rohorna kok sarukha aborok ungkha ahai diari khoroksa ahai hini salangkha Knadi, kaitor baithang norok no kaisa marirnai. Abungkha bere sikla khoroksa sak deriangai besabanai. Bini mong mothang naisa kaitor ngnai. tei khoroksa diari ahai hini sawo je borok sakni sumso gosui bukha kipilnai borok muthanjaknai diari ahai hini bo sawo Aw mothangna isa sini joto beram rok dukho kosto rok rojoi nanai bo sini sumsokni bagui supla jaknai sini saya sugarni bagui sabai jaknai a salo kaitono hamjane rokni sumsok rok tei hamya sitra rok sunani bagui tei kathangni tisa boi phainai kaitor sungsarno asake hamjagui borokno theinani yakni phiokna bagai bini songdari sajlano o sungsaro rohorka bono poito khlainai rokno majra beri yagul sujak lak tamokhe mothangjak phlainai phia poito khlaiake bo majra berjagui tongnai kaitorni songdari sajla tabukbai bisini saisek sekang Israel hani Bethlehem hene kami kaisawo achayo
Cerai Jishu borok te kaitoni hamjang mawo torui logui shiwi nugui kha shiwi phairarugo. Jisuni omor bisi thamchi sakakhe bo Israel hani kereng kami rogo kokpirna chengsao bo ahai hini pirkha norok ni sumjok yakarai bokha kipildi tei kaitor samani kokno poito khlaidi tamni hingba kaitoni ha phai sokpaina naikha bo je jaga rogo thango aro bini ko khnana bagai borok kabang ma kuthum Jishu ahai hini prengkha dugar keseptui habdi tamnu hunba komonai phaising talangnai dugar kobo kotol tei lama bokwa borok kubang mano abotui himo muthangma phaising talangnai dugar khe keseptei keplen kisa borok se abotui himo angno lama angno kubui tei muthangnai ani bisingti phayake kebo afani aro phai manja ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukhugo hapnai abotui manai borokno hamya khlaya tamokhe bukhukti ongkhonai se hamya khlayo tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansukpung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo kahamni dakto nangya hamyani senango ang tongthartoi kothar hnai rokno ringna phaya basijak rokno se sumchok yakarei bokha kipilton hnei ringna phayo kaitor sungsarno asuk hamjangma bai bini songdari sajlano o sungsaro rohorkha bini a sajlano poito khlainai borok bo komoriai mathangjak phlai mana tei kaitor bono rohorkha tamni hinba kaitor bini sajlano o sungsaro majra berna bagai rohorya tamokhe sungsar babo bai mathangjak sithon hini se rohoro bono poito khlainai rok te majra berjagliya tamokhe bono poito khlaya rokhe majra berjagui se tongkha tamni hinba bo kaitoni songdari sajlano poito khlailiya sungcharo pohor phaimase bororok manak mano se hamja kuksiwo tamni hinba borok samung hamya khlainano hamja kugo samung hamya khlainai rok pohorno chajagya tamni hinba pohoro phaike borokni samung hamya da sijaglangno hinai borok kirijago kubuyo tongnai rokhe pohoro phaina kirijagya borokni samung kaitoni muchungtei khlaijago hinai phunukjago bothang thaniwo kabangma bororok asungni sak hamya rongno matai hamya gobuljang rongno yakung yak manya rongno mirka bemuk ungjang rongno hamrothon hinei tu bolaikha hakhe jisu kabangma bemu ganang rongno hamrokha
Salsa jerai khoroksa ni bupa Jishu ni yakung ya phango phai ahai hini saphaikha 허다사 아내 앙살라노 카락 잡아디 아니 사슬라 코락소 수숙 자세 번호 카락 의무 탕자디 허다사 카락 의무 탕자디 아스라뇨 아니 타니 tubu디 Jisu amatai hamya non dam rokheno abo achrai ni bising ni ongkhori thangkha te achrai logi logi no hamui ba chakha Lahardi bini mo thang suda milik sakha tama sigwana masil sa Salsa Jishu bini sagri rokbai jeri kotawono thangai tongmani afro bartimai hinai phula khoroksa lama gana achugei biri tongmani bo Jishu no a lama tei thangai tongo hinai sawi mankheno ahai hinai jeri gei ringsakha 어 지수 나오니 살라 능하나 카락 잡아디 bono oro tubu디 어 지수 나오니 살라 능하나 카락 잡아디 어 지수 아노 카락 잡아디 아노 카락 잡아디 nung tamo nai ano tamo khlaidi hun 허다사 아누나 무슨 필요 nung nukdi nini poitu nono nuk rekha 이 앙누기 많카 앙누기만 가오 수라 앙누기만 가오 수라 앙누기만 가오 logi logi no bo nugui mankha tei Jishu ni logi waruk tharkha Salsa Jishu bini sagri rokbai teyang rukungni ayang rukungo rungo khe thangmani thangte Jishu lama wa muktrei thangkha aro achumsa nokbar kotor phaiye tei afal kasa sakha tei rung pupak jagai kelengna nai tongkha Jishu जों गलगै थैबाय नायखा जोंनाव मोथांसिदि सुब्राय जोंनाव मोथांसिदि kesang undi thakdi打不去要不学 buko norok ni poito bini kongno tujlang no sudo ma khnawo o borok sabo Salsa jair hini borok khoroksa
बसाजोंनो थैतै थैतै ओंजागै जिसुनि थाने आहाय हनि कबक फायख्या 어 지수 아나 사정 너무 상그라디 뭐 트냐 나이 똥카 뭐 비식스 쓰라 시코 카르가 너거 기사 파이 뭐 너무 상그라디 어수브라 किछि अनि बका हमनिया 지수 नसाजक थैख्या हदा कराउन तै तामनि लेंरना नाइतो ता किरिदि पयतो सिमि ख्लाइदि बो हामफिनाय ओ साजक बासादि बोनो साना सिरग्रादि O ungmano ke bono ta sadi hake kabangma borok jisuni kongno khnawi tebini samungno nugui bono poito khlaibai kha phiaba baksa borok ochai bokrongni thani thangai jisu khlaimani kongno sawi kha hake ochai rok khoroksa te khoroksano ahai hini salai kha 아스가тай 부석 동시나이 아 보록바 소점니 사몽 클라이마사카 클라이시 똥카블레 어 보록노 언디 케망 야까리 똥케 보노망시 포이토 클라냐 께블레 hake borok jisuno khyo kacharana bagui semnai tulai tonglai kha phiaba borok bororongno kiri jangma bagui bono buikari sani romna lama naitugui tonglai kha salsa horo jisu bini sagri rok bai kidron rukungni thaistei hathayo tongpru ochai bokrok rok sengkrak rok no tei homsang rong tei daseng bai khe phailai kha Hey bora khade oboti khe borok jisu no khawi ochai bokrok kaya phani aro talangai thanglai kha 보나 까함 까머르게 동디 sengkrak rok jisuni mokol khapungui bulai bono sabu buhini sengui thesra kari laikha te mokhango khukti musulai kha 너 그타노 서바이나이 살탐니 살로티 사바이나이 차딩 너너 샤보 해? 차딩 사보 부피나이 꼭디리 사디 에이 마타그라디 보나 누구 부스 깡고 부스 툼그라나 힘디 omo hai khlai borok jisuno lachiro laikha aro kerong phrangnai rok ochai okra rok kuthum laikha borok jotono jisuno bothar laina bagui tatal khe majra berna lama naituk laikha borok kabang ma tatal sakhi bo bachar laikha phiaba aborok chukbai liya जोंनो सादि नों मा सियादा आं साफानो नों पयतु ख्लाइग्लाक
आं नरकनो सोंकेबो नरक साग्लाक तामोखे ताबुकनि सिमी नरक बरकनि साजलानो काइतोनि याग्रा बोखाके आसुकजाक नुकनाय पाइथागोके बुग्रा अंगै जुमुइ बाइखे सोंजारो किफुलै फाइमानि नुकनाय थाके नों काइतोनि साजलादा नों सयनो साका काइतोरना हानास काइतोरना हानास ओ माजरा हाके ताबुकले चिनबिनि खुकबाय थांसो सामाखना सिवो फाइसेदि ताबुक जों बना बिलाद नारु तलांलायनाय हिमनी ai prom promono ochai okra rok kerong phrangnai rok jisuno botharnani kok chablai paikha haike borok bono khalai haste pha pilani aro talangai thanglaikhya आशक आसिरि सिरि तामो नांजोगै फाय जों बनो बर' रंनो लामा करवै तनमानि नुगुसाय रमैतबो ओ बरकनो कथार बेलाइखौ रुमुल फुनांखा बनो तम खैमान बिनि बस थुमदि आं अ बरकनि मुंसा माज्रा नुग्या मुंसाया जों बिनि माजरा मानखा ब बररनो बुबाग्रा कतरनो टेक्स तारु हिनि साउ सागनो मासिया बुबाग्रा हिनि बगोसु बबाग्रा तामो नों जुदारंनि बबाग्रा दा आकक नोंनो साइतों हाबला अ बरक गोथार जाना नांनाय अमुतै मुंसा माज्रा ख्लायाख आं बनो किसा सफ्राग्रै याकारै रुबानो बनो सफ्रागदि kerong phrangnai rok bai ochai rok lukuno khruso rudi hinai sana bagai tok sawai ra laikha bono tam ni buthana bota mo saya khlainang ba naiba bororok chiri khoglai ma saka khoglai tongma bai pilat urpati jangnai kiri jakha hake borongni bakhana rangna bagai jisuno cross rudi hinai borongni thani yapari rohorkha Onamani hey labarri Labarri Konamani Huh Hey Konamani Konamani bono phiogo didi bini musa kono majra kere Labarri Lama Batadi Henry Hey Nini mungtamo Angkuri nini Simon bubagra Ara phaji Dekhi tansudi
Krus tise baldi. Borok Jisuno Golgotha eba bokrok cara hunma ji tolo talangai krosoro laikha. As halo Jisu bai baksa aro dagai khorong noinobo yagra khoroksa te yakshi khoroksa ke kroso butharna bagai khachi jakha. Nisadi! Bukan tumbi! Dekai hola cok lagi! A jora Jisu ahai hini shuruwe shakha. Apa borok na nakadi tam na hunba borok tam khlai chong borok sawi manya. Bo bunyo le mo thango. Bo tabok sakno mo thangtu. Sakno mo thangai cross ni nokhori faidi. Do naigra na kaisa sek soidam ni samung phunogla Jokha sakani ong khori bole sừng nó mơ thang na ni phai ka brok ni sum sok no suna ni bagi krosa kate na ni nang kha brok ni sum sok no suna ni bagi krosa kate na ni nang kha. Oh, Subra, oh, Ani Jisu, bahai pogi mana. Diborni simi sarik dam tham jora ahawo managui tongkha. Sairing ni dam thamo kheno Jisu sotonei ahai hini chirigei shakha. Afa ani fola no ni thani ya fuka Ahai hini shawui bo hamalai kha. Arimathia ni Joseph hini council ni borom khlaijang nai borok kaham khoroksa tongo
bo amatui khe jisuna bothar laimano chajagya bo pilarni thani thangai jisuni mangkathaino sanikha hakhe jisuni mangkathaino cross niti khlaioi ri baidului hapungkhurui sanamani mangkhorokhe abuno tonkha te hakorni bukhungnoke holongdap kotorma bai muthubui rukha Loko buskangon thapra rujagi sai sung tong khna nungle sali ya kokno naili ya sakno tong khna nungle moge sali ya kokno naili ya sakno Tong khna nung le moge Ho subra Kobo koboino Jisu 어승사로 신이 숨성노 수나 파이마니 데이 아슥 만장마럭 아버지니 바기노 지수 신이 숨성노 루주카 아슥 사덕장마럭 아버지니 바기세 버 신이 숨성니 바기 서프락자나 마난카 신이 사무 하이메럭니 바기 버 서바이장나 마난카 정노 피역나 바기세 버 부타르장나 마난시오 Bini kesarokni jarise जों हामै मा बाचाव जों जतनो काइतोनि आरनि गोमाजाक मेरा हाइमां जों जतनो सागनि मुसुंतिमां हिमि दंलायजाक तामुखे काइतोर सिनि जतनि सुमचकनो जिसुनो रुजुरि रोखा ओ संसारनो जिसुसे स्नामानि हाइपानो संसार बनो याचागलिया बिनि सागनि बररंनि थानि फाइमासे बरक बनो याचागलिया बनो पयतो ख्लायै याचांनाय रंनोखे काइतोर बिनि बसा ओंरोखा जिसुनो पयतो ख्लायनाय रक बिनि थैनि जारै सुमचक नाकार जागो ते पाइफ्लाया लांमनो मानो जिसुनो फमानि सालथामनि सालखे आइप्रम प्रमो खरक नै खरक थामबरि रक आहानि दफानि रायदन रक्सावै गोथैनो सागो थंमतम फुलना बागै थांलायख्या हाखे बरक मांखरनि दुगलामनि हलंदाब नरजां नुखा बरक बिसिंग हाबै जिसुनि मांनो आरो नुगलिया रिरक सिमि कलायजां नुगैख्या बरक आरो मालां चावै थं थं बाचावै तंफुरु आचमसारि गुफुर चुमजाक सुवारि खरंनि बाचा फायै आहाय हिनि साफायख्या नरक तामक कथां नबा कथेरंनि बिसिमरो तुगलाय ब अरक रैख्या ब कथां उङै बचा फिका गालिलियो तंफ्रु सालामकक पदे पखा ब बरक हाइमेरंनि यागो याफार जागनाय क्रुसर जागना नांनाय हाके सालतामनि सालो कथां उङै बाचा फिनाय बोरिरो किरिजाक तै फानो तामुखे बखाव तंथौजा खलायै जिसुनि साग्रे रंनो अकक साना बागै मांखनि दलांखा ते साग्रे रंनो अकंनो आहाय हिनि सावैखा खानागरादि जों मांखनि हलंदाबनो नरजाखे नुगैखा ते बिसिंगो बिनि मांनो मानैलिया सबरानि मां आरो खरिखा सालहाय कजों खरंनि बरक आरो जोंनो गोथांनोबा तामक गोथैरंनि बिसिंगो नायथुफै हनैबो हनका नरकबो थाङै नायदि मांखरबा बिनि मांकसे करिख्या पयतो खलायदि
जोंखौ बुनो सावो Norok haksangdi. Norok tamuni asuk amang simang eng. Tamuni asuk norok bukha dudru mudru ung. Omo angda angya. Ani yakung yak naidi. Ano tanggi naidi ma tangganeng. Burasa hinke norok ano bahan bekreng ganang nukma hai unglak. Diari rok salangka. Ang sum ganang rong ni yago satok jagai buthar jakna nangnai. Tei saltani salo thangi basa phinai. Ani mungui sumchok nakar jakmani kothoma kahamno sungsar ganangai ma pinai. Norok omorok ni sakhi. Ang norok no dagio. Ha ganangai thangdi. Tei jottono ani kothoma kahamno piridi. Poitu khlainai rok no baptismo rodi. Hake a borok mo thangjaknai. Tamokhe poitu khlaya bororokhe sak sakni sumsok ni bagai kaitor bai mol brum brum yagul sujaknai. Jisu thangai ba chamaya gulo kabang mano bini sagri rong bai nukjang nukjakha hake bo kathang abono phunukha abo tuikhe tongai bo salbri chi jora boro rongno kaitoni hani kongno tei phranglangkha kathini thangai ba chamani salbri chini yagulo khe Jisu bini sagri rongno tauni phatani hathai kaisawo talangkha hake bo aro yakti sawi borongno hamari rekha abo tuikhe bo jotoni buskango turuk kuchugo ti sajagai thangka tei chumui dolasa kobol phaike bono tei nuglia Jisu Kristo tabuk chukna hawa kathang tongo sungsani molpai prukhe bohai no hai kipili phainai sungsani joto boro rongno bono phanganang te chingsa sakhe nokhawo chumui baikhe phaimano nungnai Jisu Kristo sungsani busthumna bagai phaipinai phiaba subrai phainani joranole ke busia asal horoshikok phaitike ke bosisla biasini se phainai ajora khorang kotor khe kutuk sawi nokhani sal tal te athukri ro kamawi thangbai nai hayung te aro tongnai bebangno horbai khamui sokomo jakbai nai Apai thangni salo kuthiro kathang angai bacha bainai tei kathang tongnai rok bai baksa kaitor bai busthumjangna bagai ma bachanai hodani kri rok hindi ganang rok hindi joto no bijab rok sijak tongma rok tei busthumjak bainai
A jora borong ni rang puisa rangchak ru phairok kaitor bai joli jagei bus thumjang na yangni phiogei mangalak borok rokno kiri jagei jisuno yasa yangnai rok jisuno poito khlai rok naslama singja samung tangnai rok tomung bijala tongnai rok borok bu thanai rok kok mutai bai danda baji khlainai rok takjang mutai no khulumnai rok tei asungni tatal sanai rok borok jotono gandengni horni ligo hiklaijak bainai langma basabo bomung kri rokno a horni ligo hiklai rejaknai a hor tai thiplai glak Aroni hortai thiplai glak joto sumso gnang rokno aro khiklai rejak bainai aboni bagino kaito no kiredi nini bwsak dai nini phola kwnino no sokmoi morkeo khiklainani bini phan to tamo khe sengsara tongphuru Jisu Kristo no poito khlai yasangnai rongno khe gothar hni romjaknai Jisuni bisingtei borok kaitor bai gothawi mankha borok molbrum brum ni bagei chukna ho jeng sasakhe ma tongnai kaitor bini borok ni bagei asukhe naithotok tongthai sinamka abono khoroksa phano bokol bai nugyakho khunju bai khnayakho tei bokhabai wansugui manyakho Kaitor bai thangno aro borok bai tongnai tei borok khe bini bwsarok wngbainai aro mungsa dugo kosto wana kiri kulum ksa tei thimurok tonggala Jisu Kristo ni jarei chukna hao borok manna tongmarokno khoroksa phane segui nawi manglak abo paibo thanglak tei kchambo unglak O jora dakti no phai tongo tabuk tumung nung koine nekhe sumsong ni bakha ki phelei kaito ni thani suriwi nakar sankhe bonono nakarnai nono kathar khlainai hakhe nungbo o pai flaya langman no mannai O film ni naharmung jeng khoroksa sungno tongtharni eba motha bodolni adong sunamna bagiya tamokhe kaitor chungno hamjagei mothangna lama romano sawi manrona bagei se norok asuk jora romoi omono khanawi naima bagei norok jotto nono hambai